Torrential rains and floods have affected over 200,000 people in interior Sindh. President Asif Zardari has sought a report from provincial authorities on relief work as Prime Minister Yusuf Raza Gilani visits the flood-affected areas. In an address to flood affectees of Tando Mohammad Khan, PM Gilani has said the Agriculture Bank will provide interest-free loans to flood affectees. He also announced Wazn cards and 15,000 tents to be provided for the displaced. He added that the federal and provincial governments are putting all their efforts to help the people. ये आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि इंशाल्लाह वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत ये दोनों आपकी हुकूमतें हैं। दोनों मिलकर आपकी पूरी कोशिश करेंगे कि आपको जितनी जल्द मुमकिन हो सके इन तकलीफों से निकाला जा सके। और मैं नवीद कमर साहब से भी कहूँगा कि ये कोई परमानेंट कोई सलूशन निकालें जो आपका यहाँ पानी का है, ताकि आइंदा इस किस्म की फिर कोई आफत खुदा न खास्ता ना आए। Meanwhile, a scuffle broke out among flood victims during distribution of ration packs at a relief camp in Badin. The flood victims also protested against local authorities, claiming that the administration's meek response is adding to their plight. वज़ीर-ए-आज़म आया था, कुछ भी नहीं दिया। सारा जो बंदे हैं, सारे जो खड़े हैं, भूख में मर गया है, कुछ भी नहीं मिला। अभी हजारे बंदे जो हैं, को मर गया है, को झुर गया है, को टांगू जुड़ गया है, कुछ भी नहीं मिला है। अभी क्या करें? हम लोगों के साथ कोई भी मदद नहीं की। हम तो ऐसे भूखे बैठे। हमारा माल गया, बकरी गया, सब कुछ गया। जो बनी खेती बाड़ी वो भी चला गया। हमारा कुछ नहीं रहा हम लोगों का। बारिश में हमारा कुछ भी नहीं बचा है, सबका सब चला गया। 5-6 दिन से जो है ना, बच्चे भूखे पड़े हैं, रोड के ऊपर बैठे हैं, कुछ भी नहीं मिल रहा है। तो हमारे को पता चला है भी उधर अमदाद आ रही है, तो हम सब के सब इधर आ गए अमदाद के लिए। ठीक है, हमारे को कुछ भी नहीं मिला, बस 2-4 लड़कों को सामान मिला है, उसके बाद कुछ भी नहीं मिला है। The National Disaster Management Authority says 100 villages have been flooded in Badin after a breach in a major salinity drain widened further to 200 feet. A large number of people have been left marooned on dry spots in Badin, Tando Mohammad Khan and Mirpur Khas after being surrounded by flood waters.